Pasaremos de tener un señuelo roto a un señuelo reparado en menos de 5 minutos. Para reparar nuestro curricán que se nos rompió de la paleta o labio, como le llamen, es bien fácil, solamente vamos a utilizar pegamento epóxico y un poco de plastilina. Ah, bueno, claro, también un pedazo de papel para poder revolver aquí la mezcla. Vamos a googlear nuestro señuelo para saber qué forma tenía la paleta y después lo que vamos a hacer es empezar a moldear en la plastilina la forma de esta paleta. Una vez moldeada la forma, se la vamos a pegar al señuelo de tal manera de que quede como un molde. Ya que tenemos listo el molde, hay que mezclar la mezcla de epóxico. Ya mezclada la mezcla de epóxico, la vamos a vaciar en nuestro molde. Ahora nos queda esperar 5 minutos o lo que nos diga el fabricante del epóxico. Ahora solo nos queda remover la plastilina, reparar imperfecciones y listo, ya tenemos un señuelo reparado.